stroke, asam lambung, jantung, dan lain sebagainya, insya Allah terhindari kalau kita mengenali itu, teman-teman. Ya, percaya nggak? Jari telunjuk bisa jadi jalan sembuh semua penyakit. Jari telunjuk yang sering kita pakai untuk bersyahadat, ternyata bisa jadi jalan sembuh berbagai macam penyakit. Ya, apapun penyakit dalam diri kita, dengan jari telunjuk, itu bisa jadi jalan sembuhnya, teman-teman. Ya. Tapi tetap ya, kunci terbaik untuk menjemput kesembuhan adalah kesadaran akan segala kesalahan. Karena adanya penyakit itu semua karena kesalahan diri kita, adanya dosa diri kita, sifat perilaku perbuatan kita. Andaikan kita menyadari hal itu, kemudian kita berikhtiar dengan apa? Dengan mengandalkan jasad sendiri, mengandalkan organ tubuh sendiri, mengandalkan pikiran sendiri, mengandalkan hati sendiri, itu udah bisa jadi sesuatu yang luar biasa. Lebih hebat daripada obat-obat kimia, lebih canggih daripada alat-alat medis. Tuh teman-teman. Ya? Yuk. Ingat, ini jari telunjuk yang sering kita pakai untuk bersyahadat. Yuk, jari ini bisa menjadi perantara sembuh berbagai macam penyakit. Berbagai macam, teman-teman. Saya ambil contoh saja, yang paling banyak deh. Orang yang sering sakit kepala, ada nggak di sini? Sering pusing kepalanya, kelayangan kepalanya, sering migrain, vertigo, ada nggak di sini? Ada nggak teman-teman yang sering sakit kepala, migrain, vertigo? Ada nggak teman-teman di sini? Kepala kelayangan, sekalinya berdiri kayak mau jatuh, badan sempoyongan. Yuk, ada nggak teman-teman? Ada. Yuk, ketika pusing, cukup dengan jari telunjuk saja. Namun tetap ya, kesadaran akan kesalahan, kesadaran akan dosa itu penyebabnya. Jari telunjuk kita, ya, jari telunjuk, mungkin di teman kanan kiri bebas sama kok. Di teman-teman mungkin munculnya tangan kiri, saya sedang menunjuk tangan kanan. Ini bagi yang sering sakit kepala nih, sentuh aja di garis antara rambut dan kulit. Disentuh aja, ditekan sedikit, langsung enteng teman-teman. Yuk, simak baik-baik teman-teman. Ini rambut, ini kulit. Garis antara rambut dan kulit sentuh dengan jari telunjuk kita seperti ini. Ya. Lalu ikuti garisnya, sedikit ditekan. Ikuti garisnya sampai depan telinga. Begitu depan telinga, tekan sampai lubang telinga kita tertutup. Lalu ucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Tarik. Sok. Sekali aja teman-teman mempraktekkan, seketika teman-teman, kepala ini, pundak ini, badan ini langsung hangat, segar, ringan, bahkan keluar keringat hangat. Sok buktikan teman-teman. Silakan dibuktikan teman-teman. Silakan dibuktikan. Jari telunjuk kita, usap antara rambut dan kulit, ikuti garisnya. Begitu depan telinga, tekan. Ucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun, lalu tarik. Seketika langsung enteng. Langsung ringan. Kepala langsung enteng bagian ini. Langsung hangat, keluar keringat hangat, bahkan sendawa. Sok. Udah dipraktekin? Kalau untuk orang lain boleh. Sok dipraktekin dulu biar teman-teman bisa merasakan. Ya, langsung enteng nggak teman-teman? Silakan. Ikhtiar mengobati batuk flu insya Allah nanti setelah ini ya. Sok, udah dipraktekin? Udah dibuktikan belum? Langsung enteng kepalanya? Boleh, kepala sebelahnya juga boleh seperti ini. Seketika langsung enteng, nggak pakai lama teman-teman. Langsung, nggak pakai lama. Langsung hangat nggak badannya? Hangat nggak badannya? Boleh. Kita pakai jari kita untuk orang lain juga boleh. Boleh. Langsung kan? Cukup satu kali usap juga udah bagus. Apalagi dilakukan berkali-kali. Ya. Tuh, enteng nggak langsung teman-teman? Tuh, itu bukti ya. Ternyata tubuh kita itu sakti teman-teman. Mampu mengobati dirinya sendiri. Ya, mampu mengobati dirinya sendiri. Tuh teman-teman. Ya, itu makanya dahsyat kalau kita mau mengenali itu. Ilmu yang sangat luar biasa. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Pernah dengar kalimat ini sebelumnya? Banyak ulama-ulama, ustadz, kiai yang mengajarkan ilmu ini tuh banyak sebetulnya. Namun ranah mereka lebih kepada syariat atau bahasanya
pelurusan tauhid. Sedangkan kalau di room ini menggabungkan antara ketauhidan dan dengan ikhtiar untuk bagi orang-orang yang sedang sakit. Teman-teman pernah mendengar kalimat itu? Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Pernah mendengar belum? Mau dipraktekin lagi? Yuk, jika teman-teman, bagi teman-teman yang merasa room ini bermanfaat, yuk, yang belum follow, jangan lupa di follow dulu ya. Kemudian bagi teman-teman yang merasa room ini bermanfaat, yuk bagikan untuk saudara kita, keluarga kita, teman kita, kerabat kita, grup-grup kita, supaya Pak banyak orang yang mendapatkan manfaatnya pula. Yuk, jari telunjuk bukan hanya sebagai jalan sehat, ternyata bisa dijadikan jalan amal, bisa dijadikan jalan jihad. Karena Pak membagikan kebaikan jalan Allah, tuh teman-teman. Ya, ingat ya teman-teman ya. Kumpulan para penjahat bisa bekerja sama ketika ingin melancarkan kejahatannya. Ya. Kumpulan para penjahat bisa kerjasama dalam melancarkan kejahatannya. Saya yakin di room ini bukan kumpulan penjahat, namun kumpulan para pendosa yang sedang belajar menjadi orang baik. Maka ayo kita kerjasama untuk melakukan kebaikan. Ya, di saat ilmu sedang disampaikan, kita mendengarkan sambil mensupport dakwahnya, itulah kerjasama dalam kebaikan. Caranya cukup mudah teman-teman. Hanya sebatas kayak gini aja, kita bisa kerjasama dengan baik. Jangan sampai kita kalah kerjasamanya para penjahat. Oke? Seperti itu ya. Dari sini paham teman-teman? Dari sini paham? Bismillah. Yuk, kompak bareng-bareng, kita kerjasama dengan baik. Yuk, kita praktekin lagi. Jari telunjuk yang sering kita pakai untuk bersyahadat. Ternyata jari ini bisa jadi jalan sembuh berbagai macam penyakit. Jalan ikhtiar sembuh dari berbagai macam penyakit. Hanya mengandalkan jari telunjuk yang sering kita pakai untuk bersyahadat. Ya, caranya sangat mudah. Cukup disentuh di bagian tubuh yang sakit. Ucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ingat, cukup sentuh di bagian tubuh yang sakit. Ucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita contoh ya, bagi teman-teman yang sering sakit kepala, kelayangan, pusing, vertigo, migrain, apapun jenis sakit kepala, ya ada satu jenis yang diterapi juga nggak sembuh teman-teman. Sakit kepala diterapi apapun nggak sembuh itu ada satu jenis, yaitu sakit kepala gara-gara mikir cicilan. Nah itu sulit sembuhnya itu, harus dibayar. Nah ini sakit kepala jenis penyakit ya. Jadi yang diterapi itu jenis penyakit, bukan jenis masalah. Jenis penyakit itu seperti pusing, kelayangan, vertigo, migrain. Nah, yuk ikhtiarkan. Ini rambut, ini kulit. Lihat, ini rambut, ini kulit. Ada garis antara rambut dan kulit ini. Kita sentuh dengan jari telunjuk kita. Ya, sedikit ditekan, ikuti garis rambutnya. Ikuti, ya, ikuti teman-teman. Ikuti garis rambutnya. Begitu di depan telinga, tekan sampai lubang ini tertutup. Setelah itu ucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun, tinggal tarik saja. So, sekali saja kita mempraktekkan, langsung ringan, langsung enteng kepalanya, badannya langsung nggak pakai lama. Langsung teman-teman. Bahkan sendawa. Udah dipraktekkan belum? Udah dipraktekin belum? Sok praktekin. Boleh juga telinga satunya. Ikuti saja di sini. Ya. Tekan innalillahi wa inna ilaihi rajiun, tarik. Seketika langsung hangat. Seger, enteng, ringan badannya. Sok praktekin teman-teman. Praktekin. Bagi teman-teman yang sering batuk, gak sembuh-sembuh, yang punya masalah paru-paru, mau basah, mau TBC, mau apapun itu, asma, ispa, apapun itu jenisnya. Atau yang punya masalah penyakit jantung, yang punya masalah penyakit GERD, punya masalah penyakit asam lambung. Yuk, sentuh pula dengan jari telunjuk kita. Di mana menyentuhnya? Pusatnya. Ini ada tulang di bawah leher. Ini ada tulang di bawah leher. Cukup tekan dengan jari telunjuk. Yang sebelah kanan tekannya dengan tangan kiri. Yang sebelah kiri tekannya dengan tangan kanan. Tekan aja di bawahnya. Ketika yang ditekan ada yang sakit, tekan lagi agak kencang, tangan kita langsung lemes. Lemesnya tangan kita merefresh kembali struktur jaringan, saraf, tulang, dan lain sebagainya. Sehingga sempurnanya kembali menjadikan peredaran darah dan oksigen lancar, segala masalah penyakit yang ada masalah batuk, paru-paru, jantung, dan lain sebagainya, sok langsung enteng dadanya. Bahkan ketika teman-teman punya asam lambung,
di mana asam lambung itu ketika kambuh, panas perih sampai ke ulu hati, cukup di sini ditekan, ini membantu untuk meringankan gejalanya, membantu meringankan sensasinya. Sok kalau nggak percaya buktikan. Ya, kalau nggak percaya buktikan teman-teman. Oh saya malah merinding, nah nanti dijelaskan nih kenapa ada yang merinding di terapi seperti ini. Nanti dijelaskan. Bahkan bukan hanya merinding, mual, muntah juga ada. Mendadak pengen BAB juga ada. Nah, nanti dijelaskan kenapa ada yang seperti itu. Oke? Udah? Sok teman-teman, yang batuknya nggak sembuh-sembuh, sok ditekan aja di sini. Di bawah tulang, ini kan ada tulang nih. Tekan aja dengan jari telunjuk. Dalam hati ucapkan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. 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 Sok dalam hati aja seperti itu. Langsung enteng. Sok yang punya asam lambung, perut begah, langsung enteng. Buktikan teman-teman. Ini tulang. Ya, ini tulang. Di bawah leher ini kan ada tulang nih. Menyambungkan antara dua pundak. Nah, di bawah tulang ini ada sedikit ruangan. Tekan dengan jari telunjuk kita. Kanan tekan dengan tangan kiri, yang kiri tekannya dengan tangan kanan. Sok. Sok teman-teman. Silakan. Sok. Udah? Kenapa ya? Ke tangan jadi kesemutan? Bagus. Bagi teman-teman yang sering kebas. Kemudian punya masalah tuh, sering kesemutan juga. Diangkat sakit, radang sendi, pengapuran, osteoporosis. Itu ketika ditekan langsung tangan jadi enteng. Entengnya itu nggak punya tenaga tapi kayak kesemutan. Tuh, sok. Nanti peredaran darah dan oksigen jadi lancar. Sehingga tangannya sehat kembali. Atau boleh jadi ada asam urat. Ya, boleh jadi ada asam urat. Caranya bagaimana untuk kita mengetahui ada asam urat atau tidak dalam tubuh kita? Maksudnya asam uratnya tinggi atau normal. Cara mengetahuinya gimana? Cukup seperti ini teman-teman. Ya, lipat lipat jari kita, usahakan nempel di telapak tangan. Nempel enggak? Kalau teman-teman bisa nempel rapat seperti ini tanda asam uratnya normal. Yuk, lipat jari kita, tekuk, nempel semua enggak rapat di telapak tangan seperti ini. Kalau nempel semua, besi normal asam uratnya. Kemudian gerakan seperti ini. Atau seperti ini. Sakit enggak? Kalau sakit berarti ada rematik. Sesederhana itu teman-teman untuk mendiagnosa alam tubuh kita. Ya, sesederhana itu untuk jalan sembuh dengan mengandalkan tubuh kita sendiri bahasanya. Ya. Ada yang bergerak di belakang Ustadz. Apa yang bergerak-gerak? Bayangan. Udah? Udah teman-teman? Udah diperhatikan? Kalau gula, bagian mana yang ditekan? Gula itu pankreasnya bermasalah. Pankreas itu di mana posisinya? 3 ruas jari di bawah belikat. Jadi ditekannya di sini. Ya, ditekannya nggak kelihatan ya. Pokoknya ini belikat nih. Ini kan belikat nih. Ukur 3 ruas jari di bawah belikat. Tekan dengan jari telunjuk. Ya, tekan dengan jari telunjuk. Bagi teman-teman yang punya masalah, darah tinggi dan lain sebagainya, bisa juga diikhtiarkan. Di mana? Rasulullah bersabda, 1 titik bisa menyembuhkan 72 penyakit. Rasulullah yang bersabda, 1 titik bisa menyembuhkan 72 penyakit. Titik mana itu? Titik kahil namanya. Titik kahil itu di mana? Punuk. Tahu punuk teman-teman? Nih, tengkuk leher yang ngejendol. Nah, itu ditekan aja sama orang lain ya, kalau sama sendiri susah. Ditekan aja di situ, diratain gitu, biar ngejendolnya kempes lama-kelamaan. Sok kolesterol, darah tinggi, kemudian asam urat, diabetes segala macam. Itu 72 penyakit. Ya. Ini jari telunjuk teman-teman. Makanya jari telunjuk kita itu dahsyat. Rasulullah juga mengajarkan, cukup tempelkan telapak tangan kita dan jari jemari kita. Tempelkan di bagian tubuh yang sakit. Rasulullah mengajarkan doanya, Bismillah, Bismillah, Bismillah 3 kali. Kemudian baca doa pula, A'udzubillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa hadiru. Diulang sebanyak 7 kali. Sok sembuh penyakitnya. Sok teman-teman. Segampang itu orang sembuh. Tetap kesadaran akan kesalahan itu gerbang utama untuk sembuh. Meskipun terapinya dapat jaminan sembuh dari Rasulullah. Jika sakit kita tidak melahirkan kesadaran akan dosa, terapi hanyalah terapi. Sembuh milik Allah. Allah titipkan kita penyakit, Allah bukan nyuruh kita cari obat. Allah titipkan kita penyakit, Allah bukan sedang menyuruh kita terapi. Allah titipkan kita penyakit, Allah nyuruh kita bertaubat. At-Tahrim ayat 8, buka.
Jadi terapi itu sebagai ikhtiar sunatullahnya ya teman-teman ya. Terapi itu sebagai sunatullahnya. Terapinya jika ikutan dengan terapi yang ada di Al-Quran dan terapi yang ada di sunnah Nabi kita, maka hasilnya akan maksimal. Kesadaran akan kesalahan dikedepankan. Ikuti terapi dan pengobatannya sesuai petunjuk Al-Quran dan sunnah, sembuh pasti datang. Pasti. Ya. Karena nggak mungkin Allah memberikan solusi, Rasulullah memberikan contoh, sedangkan solusi dan contoh itu tidak sebagaimana dalam firman Allah, tidak sebagaimana dalam hadis Rasulullah, itu nggak mungkin. Pasti terbukti semuanya. Ya, pasti. Yuk, dengan jari telunjuk doang. Ya, dengan jari telunjuk doang. Kayak tadi ya. Sekali juga bisa untuk bagi teman-teman yang sering batuk di sini ya. Terus kalau batuk teman-teman, mulai sekarang yuk simak baik-baik ya. Simak baik-baik dulu ya. Simak baik-baik. Mulai sekarang jika batuk, jika lagi sakit batuk, usahakan batuk kita jangan ikut-ikutan pedagang obat. Ingat, jangan ikuti batuk kita sebagaimana batuknya pedagang obat. Bagaimana sih batuknya pedagang obat? Lihat batuk yang di TV kayak gimana batuknya. Gitu kan. Kepala nunduk, tangan diarahkan ke mulut. Sok, lihat di packaging obat, bungkus-bungkus obat, iklan-iklan batuk. Semua gambarnya sama kayak gini. Sehingga apa? Karena kita sering melihat seperti itu, maka tergiringlah alam bawah sadar kita ngikutin yang sama seperti itu. Padahal cara batuk seperti itu cara batuk yang tidak tepat teman-teman. Ya, cara batuk yang tidak tepat. Tuh. Bagaimana cara batuk yang tepat itu? Ingat, ketika lagi batuk kalau kita kayak gini, kita batuk diarahkan ke tangan, virus bakterinya kira-kira nempel nggak di tangan? Nempel kan? Kalau kita memegang sesuatu, kemudian dipegang lagi oleh orang lain, kira-kira nular nggak? Nular. Tapi mereka membatah. Tertularnya batuk dari pernafasan, dari udara. Mereka membantah kalau dari sentuhan tangan. Kemudian yang kedua, kalau lagi batuk, banyak yang nular, kira-kira yang senang siapa? Pedagang obat. Kemudian kalau kita batuk nunduk, dada sesek nggak teman-teman? Sesek dada kita. Bahkan tidak sedikit yang di perut akhirnya jadi nggak enak. Kram. Sok kalau batuk nunduk, dadanya sesek, belikatnya sakit. Sehingga Pak paru-paru menekan. Lendir-lendir yang menjadikan virus bakteri penyebab batuk, akhirnya nggak keluar. Makin lama nggak sembuhnya, makin lama. Lantas bagaimana jalan sembuh dari penyakit batuk supaya cepat? Ya. Bagaimana jalan sembuh dari penyakit batuk supaya cepat? Ini teman-teman, diajarkan. Cara batuknya sederhana. Pegang pundak seperti ini, lipatan tangan arahkan ke mulut. Ya, lipatan tangan arahkan ke mulut. Kenapa? Karena lipatan tangan kita adalah salah satu bagian tubuh yang memiliki kandungan zat asam paling tinggi. Segala virus bakteri terkena lipatan tangan seketika langsung mati. Segala unsur-unsur yang masih bersenyawa ditaruh di lipatan tangan langsung mati. Kalau nggak percaya teman-teman buktikan, ambil rambut yang masih hidup, ambil satu helai, taruh di lipatan tangan, ditepuk. Usahakan, nggak usah lama-lama, mungkin dalam hitungan 1 sampai 10 lah, dibuka. Seketika rambut itu langsung keriting. Kalau nggak percaya buktikan. Ya, kalau nggak percaya buktikan. Karena lipatan tangan manusia ini di tempat inilah tempat untuk apa? Bukan membunuh ya, bukan membunuh. Jadi tempat untuk menyempurnakan kembali. Jadi virus dan bakterinya itu langsung hilang, mati. Mereka nggak aktif lagi. Ini lipatan tangan. Makanya dahsyat nih lipatan tangan. Ya, makanya lipatan tangan, segala lipatan dalam tubuh kita itu disebutnya garis tubuh. Garis tubuh itu kalau kita hitung jumlahnya ada 114 garis. Dari mulai puncak kepala, garis kepala, kemudian garis ini, garis mata, garis telinga, garis mulut, garis hidung, garis leher, garis badan, garis perut, dan lain sebagainya. Semua garis dalam tubuh manusia itu jumlahnya ada 114 garis. Sebagaimana 114 surat dalam Al-Quran. Makanya ini kalau dipelajari dahsyat banget teman-teman. Bahkan ilmu ini sudah diajarkan oleh ulama terdahulu. Siapa yang mengajarkan pertama? Salah satunya Ibnu Sina. Ya, salah satunya Ibnu Sina. Sebelum adanya hancurnya Utsmani, ilmu ini sudah ada sejak dulu. Namun ketika hancurnya Utsmani, ternyata kitab-kitab pengobatan, kitab-kitab ilmu agama kita dicuri oleh orang barat. Sehingga terciptalah yang namanya pengobatan secara medis. Sumber kitabnya dari siapa? Ulama-ulama kita terdahulu. Makanya medis itu kalau mendiagnosa penyakit,
dicek lidahnya, dicek kelopak matanya, dicek darahnya, dicek segala-galanya. Nah, ternyata ini sudah diajarkan oleh ulama-ulama terdahulu. Bahkan cara mendiagnosanya itu sangat luar biasa ulama-ulama kita terdahulu. Sangat luar biasa, teman-teman. Dari mendiagnosa alam tubuh kita, kita jadi tahu dari mana penyebab penyakit kita. Apa sih penyebabnya? Bagaimana jalan keluarnya sesuai dengan tuntunan Al-Quran dan Sunnah? Ini udah diajarkan oleh ulama terdahulu. Ya, makanya dahsyat kalau kita memahami man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Kenali dirimu, maka niscaya engkau akan mengenal Tuhanmu. Itu